Korwa chinsemo chia abonchari ase abanto batato banyakoba bakobekwa buyera omogaso rero kobwatekana amo noboengi bw'amarua bagotumeka chinchera chi'ekerero ase chinsemo echio. Kagokwana nabariki b'amang'ana omoriki gose omoteneneri bw'abanyanyimbo ase egetaseni kia nyanchwa nigo anyakoba gakoenekia buna nigo ekageire koba enyagitari gose ekiriniki Korende bachia ase obotuki goetera obotuki bwabo, bakaenekia na konyora ng'a namarwa atancheirie akorosigwa ase chinsemo echio, egento kiaba gi'ogoichania mono kegima koreng'ana noroboti orwo. Omoriki oito Diponi Asanya nigo atwariganirie amange kobwatekana amo noroboti orwo. Ase okorigereria ekemanyererio nigo gekoorokia enyagitari, korende rituko ria rero abanyanyimbo nigo babeka biara bakagerwa batato. Abwo bakageire koroisia ebinyugwa bi'ogotindia ime ase enyomba eyio. Jana tulipata habari kuhusu area hii ya kwamba kuna biashara ambayo inaendelea ambayo haikuwa inaeleweka haswa na wananchi. So mara moja tukiwa na vyombo vingine vya dola vya usalama tuliweza kuingia hapa na kwa ukweli ukifika hapa unaona hilo jengo ya kwamba limeandikwa ni dispensary, ni health center. So tulipoingia hapa tulipata kinyume cha hayo, kwa sababu tuliona kwamba kuna utengenezaji wa aina ya vileo. Gokwana nomodisia oo nigo boiga bagakoerera gati y'ebinto biria bagotumeka ase okoburukania koroseria ebinyugwa ebio. Tulipopata information jana tuka act accordingly, tulikuja tukaingia ndani, tume recover vitu mingi sana hapa ndani including laptops, passports na kangara, molasses, kuna pia petrol imepatikana ndani, kuna fertilizer among other things zenye zinachanganywa pamoja alafu zinakuwa distilled. For example, kwa room number 2 kuna mixer. Hiyo mixer tuna suspect kabisa inahusika katika kutengeneza kitu inaitwa ethanol, isipokuwa haiko kwa final product. Nonya nabo nigo bagotumeka chinchera chi'ekerero. Na ni katika hali ambayo ni ya kisasa kabisa, lakini mtu huyo hana karatasi za kuthibitisha kwamba ana uwezo wa kufanya biashara hiyo. Ensemo nokobekwa biara ebirengo bi'ebinyugwa ase enyomba eywe. Kufikia sasa tuko na kwa ujumla tuko na watu watatu, msichana mmoja na wengine ni wanaume ambao tumewakamata hapa. Wingi wa vileo ni zaidi ya lita kama sikosei lita 4,000 ama zaidi. Maanake iko katika process tofauti tofauti. Kuna ile ingine imekuwa distilled iko kama pure, na kuna ile ingine bado iko under the process, so viwango viko tofauti tofauti kufika sasa. Abaengi b'ebinyugwa buna ebiga, gose baria bagokora obonchorere buna oboiga. Mkono mrefu wa sheria utakufikia, utakushika na utakupeleka kotini. Dawa ni kuacha tu na kutafuta kazi nyingine ya kufanya ya maana, badala ya kutengeneza vitu kama hivi ambavyo huenda vikadhuru wananchi wetu. Chingaki bono obotuki bwachakire naboigo borachie kogenderera ase okomanya abare bagokora obonchorere buna oboiga. Government chemists wamechukua some samples. Kumekuwa na watu wa NEMA wamekuja mahali hapa. Kumekuwa pia na watu wa KEBS wamekuja hapa, KRA wamekuja hapa. Wote wanatusaidia katika upelelezi na uchunguzi wa kesi hii. Msako upo, si kazi ya kuisha leo. Amini, amini, amini ya kwamba msako upo kuangamiza janga hili la pombe haramu katika area yote, na si Kisii peke yake. Sisi kama National Police Service kila mahali kwenye pombe haramu. Koripoteria egetaseni kiao kia Getembe korwa igase ekenyoro gia Itibo ria Nyabaroe gotoka ewodi yabo gia Komuime y'ebunge ya Bonchari, rieta riane nkorokwa Dipon Asanya.